vatielye masaa mavũthũ President William Ruto ambĩĩsye ndambũka yake ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ. Yu ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua nĩwamwenda avingũe mĩlati ya maendeeo ĩla we mwene wambĩĩtye, ĩndĩ ti kũvingũa mĩlati ĩla yambĩĩiwe nĩ President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Aineenea kĩsionĩ kya Wangige, Kabete, kauntinĩ ya Kiambu, Gachagua nĩwathingĩlĩĩla kana President William Ruto vai kĩndũ kĩnene wĩkĩte ĩlembetanĩ yĩu, aiweta ta ũkĩte kũkenga ene nthĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo nũkũelesya. Riggy G. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwamũtongosya Kĩĩmanĩ mbee wa savalĩ ya President Ruto ĩla ĩvanĩĩwe kyumwa kĩĩ. Vaa Gachagua akĩmwenda Mũsumbĩ ndambũkanĩ yake mbee akumbatĩlya ũneeni wa ũw'o na kwenda aelesye nĩ mĩradi ĩva ĩla wĩkĩte Kĩĩmanĩ, akĩthingĩlĩla kana mĩradi ĩla yĩ vaa yambĩĩiw'e nĩ President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Si mumesikia rais anakuja hapa? Anakuja huo? Anakuja kufanya nini? Sisi tunataka kumwambia William Ruto, wewe unakuja hapa Mlima Kenya, ukuwe mtu ya kuongea ukweli. Project zile zote ziko hapa katika mlima ni zile zilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna project hata moja yako. Kwa hivyo wewe ukija hapa, useme project umefanya ni gani. Zile project ziko ni za Uhuru Kenyatta, umekataa kumaliza. Lakini usikuje kudanganya watu ya Mlima Kenya. Ati leo jioni ameita Inooro na Kameme akuje kudanganya nyinyi. Mtamusikiza? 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 Nĩ mũndũ wa maheni kana ti wa maheni? Savalĩ ya Gachagua vaa Wangige, Kabete, kaunti ya Kiambu, nĩwatũmĩa kĩthyomo kya vaa na kũweta kana nĩmeũseũvya kyama kĩngĩ mwei wa katano, na kĩla kĩkũete vamwe mbaĩ ila ingĩ syonthe nzikayonĩ sya kũmwĩnũsya Ruto savalĩnĩ wa mbee wa ũkũni wa kula mwaka wa 2027. Mweri wa gata, twatangatha kĩama gitũ, mũingĩre, kana mũrĩ o UDA kana nĩ mwaumire? Nĩ andũ aigana maumire UDA? Kwoguo ndona mũrata wakwa wĩtagwo wa Macukuru, ndĩmwĩre aume kũu. Ndĩmwĩre aume. Nĩ aigana mareraga Macukuru aume kwa UDA? Ndĩmwĩre atĩrĩ, andũ a Wangigĩ, mũndũ ũyũ tũkamũinũkia round one. Na twĩna arata Ikamba, Maathai-inĩ, kũrĩa Gĩthii, kwa Baruhia, mũgokĩra tene tũmũinũkie. Nĩ mũgokĩra tene? Thaa cigana? Thaa cigana? Gachagua atianie na mũyumbe Onesmus Ngoyoyo na Senator Karung'o Thang'wa. Mnasema Ruto aje? Ati wanasema tusiseme aende. Ruto! Ruto! Ati Ruto! Ruto! Ataenda ama haendi? Ataenda ama haendi? Nani ako na ukabila ndani ya Kenya? Nani alipeleka Rigathi nyumbani? Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Ni nani ataenda nyumbani 2027? Nĩmũkwenderia guoya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.